Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'd. Kaifa halukum ya talibat banati azizati? Kaifa halukum? Bi khair? Insyaallah kulluna bi khair ya. Alhamdulillah, pada pagi hari ini atas nikmat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga pada pagi hari ini kita masih bisa bertemu di dalam majelis ilmu ya, walaupun tidak secara langsung, tidak tatap muka, melalui video atau rekaman ini. Semoga Allah mudahkan kita, semoga Allah berkahi pertemuan kita hari ini. Alhamdulillah juga anak-anak ustazah, alhamdulillah ustazah masih bisa mengisi rekaman ini untuk kalian dan kalian masih bisa mendengarkan rekaman ini. Itu tandanya ya Allah masih bisa memberikan kita kesempatan untuk tetap menuntut ilmu di tengah pandemi seperti ini. Faham ya? Jadi tidak henti-hentinya Ustaz bilang kepada Antuna semua, jangan lupa bersyukur ya, jangan lupa bersyukur atas semua yang kalian rasakan, untuk semua yang telah diberikan oleh Allah ya. Nikmat kalian masih bisa merasakan belajar, masih bisa merasakan menuntut ilmu di tengah wabah seperti ini, yang kita tahu banyak orang di luar sana itu ada yang mungkin putus sekolah karena kekurangan biaya, atau ada yang ya masih banyak ya yang harus kita syukuri. Dari apa yang terjadi sama orang lain itu juga belum tentu terjadi sama kita. Itu kita harus banyak bersyukur sudah ada di posisi ini sampai sekarang. Thayyib, seperti yang ada di depan Antuna semuanya ya, hari ini kita masuk ke pembelajaran shorof. Menyambung dengan pelajaran yang sebelumnya, kita ada di wazan ifta'ala yafta'ilu. Wazan ifta'ala yafta'ilu di bina misal. Thayyib, anak-anak ustazah, sebelum kita masuki, ini ada di halaman 192 di buku Antuna ya. Ada di halaman 192. Sebelum saya mulai membacakan, saya harap anak-anak ustazah yang bukunya itu kurang jelas harokatnya atau ada yang hilang harokatnya, maka silahkan diharokatin dengan pena sendiri. Untuk apa? Agar ketika Antuna mentasrif, menghafal tasrif dan menjawab tasrif yang berhubungan dengan shorof ini, dengan tasrif ya, Antuna tidak keliru, karena satu baris aja salah itu bisa mengubah sigohnya, begitu ya. Contohnya seperti yang sudah kita pahami bahwa fa'il dan maf'ul ini barisnya sama, hanya beda di satu aja. Kalau fa'il muttahidun, kalau maf'ul muttahadun, itu contohnya ya. Jadi saya berharap Antuna juga bisa menyaksikan video ini dengan baik, dengan
penuh perhatian sehingga apa yang kita pelajari hari ini itu dapat diingat oleh anak-anak ustazah semuanya. Paham ya? Thayyib. Selanjutnya kita masuk ke sebelumnya, bina misal ialah bina yang apa anak ustazah? Bina misal ialah bina, ayo kita mengulang sedikit ya. Mengulang sedikit setiap hari itu lama-lama bisa makin memungkinkan pemahaman kita, memungkinkan hafalan kita gitu. Bina misal ialah bina yang fa fiilnya atau huruf pertamanya itu merupakan huruf illah. Ya. Bina misal bina yang fa fiilnya atau huruf pertamanya merupakan huruf illah. Thayyib. Huruf illah itu ada 3. Ada alif, ya, dan waw. Alif, ya, dan waw. Kita masuk ke fi'il yang pertama. Ittahada yattahidu. Ittahada yattahidu. Maknanya apa maknanya? Ittahada yattahidu maknanya bersatu. Nah, ini adalah wazan ifta'ala yafta'ilu dengan bina misal. Ya. Ayo kita tasrifkan. Ittahada yattahidu ittihadan muttahadan muttahidun muttahadun ittahid la tattahid muttahadun. Baik. Ittahada yattahidu ittihadan muttahadan muttahidun muttahadun ittahid la tattahid muttahadun. Selanjutnya ada fi'il ittajaha yattajihu. Maknanya menghadap ke atau menuju. Ini juga dari bina, misal kita tandai dengan huruf pertamanya merupakan atau fa fiilnya merupakan huruf illah. Ittajaha yattajihu ittijahan muttajahan muttajihun muttajahun ittajih la tattajih muttajahun. Bisa diikuti? Saya ulangi ya. Ittajaha yattajihu ittijahan muttajahan muttajihun muttajahun ittajih la tattajih muttajahun. Selanjutnya masuk ke fi'il ketiga. Ada ittazana yattazinu. Maknanya seimbang. Ittazana yattazinu ittizanan muttazanan muttazinun muttazanun ittazin la tattazin muttazanun. Bisa? Ittazana yattazinu ittizanan muttazanan muttazinun muttazanun ittazin la tattazin muttazanun.
Selanjutnya ada ittasa'a yattasi'u, maknanya menjadi luas atau memperluas. Ittasa'a yattasi'u ittisa'an muttasa'an muttasi'un muttasa'un ittasi' la tattasi' muttasa'un. Saya ulangi, kita baca sama-sama ya. Ittasa'a yattasi'u ittisa'an muttasa'an muttasi'un muttasa'un ittasi' la tattasi' muttasa'un. Baik, sekarang kita lanjut. Ittasama. Nah, ini kita harus mengisi kotaknya. Jadi kita akan jawab sama-sama, baca sama-sama, dan menulis ya. Jadi anak-anak ustazah silahkan tulis di buku antunna. Tulis apa ustazah? Tulis jawabannya. Himtun. Ittasama maknanya memberi tanda. Ittasama yattasimu ittisaman muttasaman muttasimun muttasamun ittasim la tattasim muttasamun. Saya ulangi, ittasama yattasimu ittisaman muttasaman muttasimun muttasamun ittasim la tattasim muttasamun. Sekali lagi saya ulangi ya, anak-anak ustazah silahkan ditulis. Ittasama yattasimu ittisaman muttasaman muttasimun muttasamun ittasim la tattasim muttasamun. Selanjutnya ittasala, itu artinya tersambung, menempel, bisa ya. Ittasala yattasilu ittasala yattasilu ittisalan muttasalan muttasilun muttasalun ittasil la tattasil muttasalun. Saya ulangi, ittasala yattasilu ittisalan muttasalan muttasilun muttasalun ittasil la tattasil muttasalun. Anak-anak ustazah jangan lupa dicatat ya. Sekali sudah baca ya, antunah sekalian menulis jawabannya. Fahimtun? Saya ulangi, ittasala yattasilu ittisalan muttasalan muttasilun muttasalun ittasil la tattasil muttasalun. Selanjutnya ittadhaha. Ittadhaha maknanya menjadi jelas. Ittadhaha yattadhihu. Ittadhaha yattadhihu ittidahan muttadahan muttadahan muttadihun
muttadihun, muttadahun. Ittadih, la tattadih, muttadahun. Saya ulangi, ittadha yattadhihu, ittidahan, muttadhahan, muttadhihun, muttadhahun, ittadhih, la tattadhih, muttadhahun. Tayyib, selanjutnya ittafaqa yattafiqu, maknanya sepakat atau selaras gitu. Ittafaqa yattafiqu, ittifaqan, muttafaqan, muttafiqun, muttafaqun, ittafiq, la tattafiq, muttafaqun. Saya ulangi, ittafaqa yattafiqu, ittifaqan, muttafaqan, muttafiqun, muttafaqun, ittafiq, la tattafiq, muttafaqun. Nah, ittakala dan ittahama, silahkan anak-anak ustazah tulis ini menjadi PR di rumah. Ittakala dan ittahama. Ittakala, ittahama, PR seperti biasa kumpul di hari itu juga. Batas terakhir itu asar, habis asar. Fahimtun? Baik, kita langsung masuk ke bina selanjutnya. Ifta'ala yafta'ilu, kita tetap di wazan ifta'ala yafta'ilu tetapi dengan bina mahmuz. Bina apa? Bina mahmuz. Nah, bina mahmuz apa ustazah? Ayo kita ulang sama-sama lagi. Bina mahmuz ialah bina yang salah satu dari 3 hurufnya ada huruf hamzah. Ya, bisa di awal, di tengah, atau di akhir. Kita lihat contohnya. Masuk ke fi'il yang pertama, ittakhadha yattakhidhu. Maknanya menjadikan. Ittakhadha yattakhidhu, ittikhadhan, muttakhadhan, muttakhidhun, muttakhadhun. Ittakhidh, la tattakhidh, muttakhadhun. Saya ulangi. Ittakhadha yattakhidhu, ittikhadhan, muttakhadhan, muttakhidhun, muttakhadhun, ittakhidh, la tattakhidh, muttakhadhun. Selanjutnya ada ittaka'a yattaki'u, maknanya bersandar. Ittaka'a yattaki'u, ittika'an, muttaka'an, muttaki'un, muttaka'un, ittaki, la tattaki, muttaka'un. Hantun. Sekali lagi,
Sama-sama ya. Ittaka'a yattaki'u ittika'an, muttaka'an, muttaki'un, muttaka'un, ittaki la tattaki, muttaka'un. Saya lanjutkan ke fi'il berikutnya, ada i'tamara. Ini i'tamara ya, ini huruf hamzah. I'tamara maknanya bermusyawarah atau mengikuti. I'tamara ya'tamiru i'timaran. Mu'tamaran, mu'tamirun, mu'tamarun. I'tamir la ta'tamir, mu'tamarun. Bisa diikuti anak ustazah. I'tamara ya'tamiru i'timaran, mu'tamaran, mu'tamirun, mu'tamarun. I'tamir la ta'tamir, mu'tamarun. Selanjutnya kita lewati sampai di iddafa'a. Iddafa'a maknanya menghangatkan diri. Iddafa'a yaddafi'u iddifa'an, muddafa'an, muddafi'un, muddafa'un. Iddafi la taddafi' iddafi la iddafi la taddafi muddafa'un. Saya ulangi, iddafa'a yaddafi'u iddifa'an, muddafa'an, muddafi'un, muddafa'un. Iddafi la taddafi muddafa'un. Nah, i'tazara dan imtala'a, ingat i'tazara, imtala'a, PR. Tadi yang pertama itu tasrifkan, ittakala, ittahama. Dengerin saya ulangi. PR-nya PR antunna, soal pertama itu tasrifkan ittakala, soal kedua tasrifkan ittahama, soal ketiga tasrifkan i'tazara, soal keempat tasrifkan imtala'a. Saya insyaallah hanya tinggal mengikuti. Baik, anak-anak ustazah, sebelum kita tutup, kita sedikit masuk atau kita perkenalan dulu dengan wazan berikutnya. Di wazan berikutnya itu ada wazan infa'ala. Kalau tadi kita di wazan ifta'ala, nah sekarang nih kita masuk di wazan infa'ala. Ya, infa'ala yanfa'ilu. Infa'ala yanfa'ilu. Nah, kalau misalnya wazan infa'ala yanfa'ilu, apakah sama ustazah tasrifnya dengan ifta'ala yafta'ilu? Nah, maka kita lihat dulu. Nah, sekarang kita nih ada di bina sahih, bina yang tidak ada huruf illah di dalamnya dan juga huruf yang sama. Kalau misalnya kita menjumpai wazan infa'ala yanfa'ilu di bina sahih, maka tasrifnya menjadi
Ustazah bacakan ya. In fa'ala yanfa'ilu infi'alan munfa'alan munfa'ilun munfa'alun in fa'il la tanfa'il munfa'alun. Selanjutnya kita ulangi. In fa'ala yanfa'ilu infi'alan munfa'alan munfa'ilun munfa'alun in fa'il la tanfa'il munfa'alun. Nah, sisanya kita hanya tinggal mengikuti ketika dia masuk ke fi'il. Ya, wazan ini ialah timbangan ya. Yang akan kita jadikan patokan untuk mentasrif fi'il yang bersangkutan. Tayyib, anak-anak ustazah. Kita masuk. In jazaba yanjazibu, maknanya tertarik atau terseret. In jazaba yanjazibu injizaban munjazaban munjazibun munjazabun injazib la tanjazib munjazabun. Saya ulangi sekali lagi. In jazaba yanjazibu injizaban munjazaban munjazibun munjazabun injazib la tanjazib munjazabun. Fahimtun? Tayyib, anak-anak ustazah yang dirahmati oleh Allah. Saya rasa cukup sampai di sini dulu. Insya Allah minggu depan tetap kita lanjutkan wazan in fa'ala yanfa'ilu dibina sahih. Ya, ini sudah sedikit perkenalan kepada antunna. Ingat PR-nya tadi ada 4. Saya ulangi. PR antunna mentasrif itu ada 4 soal. Yang pertama, tasrifkan ittakala yattakilu. Soal kedua, tasrifkan ittahama yattahimu. Soal ketiga, tasrifkan i'tazara ya'taziru. Soal keempat, tasrifkan imtala ayam taliu. Kumpulkan hari ini, batas terakhir itu habis asar, kumpulkan di grup seperti biasa. Tayyib, jazakunallahu khairan sudah menyaksikan video ini sampai habis. Ustazah berharap apa yang kita pelajari hari ini itu dapat bermanfaat untuk kita. Semoga ya usaha kita, bersungguh-sungguhnya kita itu mendapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Teruslah ikhlas dalam menuntut ilmu anak-anak ustazah, karena ganjaran itu sendiri jatuhnya bukan untuk orang lain tetapi untuk diri kita sendiri. Maka ikhlaslah dalam menuntut ilmu dan ikhlaslah dalam melakukan segala sesuatu itu ikhlas lillahi ta'ala. Ikhlas karena Allah. Faham? Tayyib, naktafi bihadzal kalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakunallahu khairan wa sahalallahu umurakun. Semangat anak-anak ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.